Ըսնամ նոր արքայ Բեթղեհէմ քաղաքի, որդիք մարդկան օրհնեցէք, զի վասն մեր մարմնացաւ, անբաւելին երկնի եւ երկրի խանդարուրս պատեցաւ, ոչ մեկնելով ի հօրէ ի ծուռ, այլ ին բազմեցաւ, ալէլուիա, որդի խաղաղութիւն ամենեցուն, եւ ընդ հոգւոյդ քուն, երկիւղածութեամբ լուարուք Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Ղուկասու, փառք քեզ Տէր Աստուած մը, ըմբռնող խօսեաց Աստուած, ի ժամանակի ծննդեան Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, եւ հովիւք ընդ էին ի տեղոց ջերմիկ բացօթեայք, որք պահէին զպահպանութիւնն գիշերօթիկ իւրեանց, եւ հրեշտակ Տեառն երեւեցաւ նոցա, եւ փառք Տեառն ծագեցաւ առ նոցա երկեան երկիւղ մեծ, եւ ասէց նոցա հրեշտակն. Մի երկնչիք, զի հաւաստիք աւետարանեմ ձեզ ուրախութիւն մեծ, որ եղեցի ամենայն ժողովրդեան, զի ծնաւ ձեզ այսօր Փրկիչ, որ է օծեալ Տէր ի քաղաքի Դաւթի։ Եւ այս նշանակ գտանցէք ձեզ, գտանցէք մանուկ պատառեալ խանձարուրս եւ եդեալ ի մսուր։ Եւ յանկարծակի եղեւ ընդ հրեշտակին ընդ յարմիկ բազմութիւն զօրաց երկնաւորաց, որ կ'օրհնէին զԱստուած եւ ասէին. Փառք ի բարձունս Աստուծոյ, երկիր խաղաղութիւն, ի մարդիկ հաճութիւն։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսցի սրբեսցի զգինիս, զհացս, զջուրս, զաղս, զայս նշանաւ Սուրբ Խաչիւս եւ սուրբ Աւետարանաց, եւ աստաւուրս շնորհիւ անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսցի եւ սրբեսցի զգինիս, զհացս, զջուրս, զաղս, զայս նշանաւ Սուրբ Խաչիւս եւ սուրբ Աւետարանաց, եւ աւուրս շնորհիւ անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսցի եւ սրբեսցի զգինիս, զհացս, զջուրս, զաղս, զայս նշանաւ Սուրբ Խաչիւս եւ սուրբ Աւետարանաց, եւ աւուրս շնորհիւ անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեցի արքայութիւն քո, եղեցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր անապաս զօր տուր մեզ այսօր, եւ թողո մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողոմք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս։ Ամէն։ Սուրբ Խաչիս աղաչեցուք, աղաչեցուք։